Piensa que antes, no sé, las personas iban a trabajar y estaban hablando, moviendo la articulación. Ahora están en su casa, están frente a un computador. Entonces eso hace que estén como más rígidos, más, no hablan, no mueven su articulación. Entonces todas esas cuestiones que seguramente ya las tenían, pero que antes como estaban en movimiento, no las veían, no se veían afectadas. Bueno, por eso se incrementa la consulta con nosotros, porque son pacientes que van a estar 6-7 horas frente a una computadora sin hablar, sin mover la articulación. Y entonces, como ese león que estaba dormido empieza a despertar. Te podría decir que aumentaron un 60%. O sea, de hecho, yo he tenido que venir más días al consultorio para poder dar una mano porque no nos damos abasto con los días que yo venía antes. El bruxismo en niños, hay un periodo que es normal, que es fisiológico, que es por el desgaste dentario, que induce a que los dientitos, digamos, permanentes salgan a través del desgaste de los temporarios, pero principalmente a partir de que ya tenemos una dentición completa, ¿sí? La dentición ya la que no vamos a cambiar. Y piensa que esto como que se ve muchísimo más en pacientes adultos mayores. Actualmente hay en pacientes jóvenes viviendo casos de artrosis. ¿Qué es eso? El desgaste del hueso. Y eso sí me llama mucho la atención porque antes no pasaba, antes era como pasaba más en pacientes, digamos, por encima de 40, 50 años. Como que lo fundamental es hacer un buen diagnóstico. Y para eso yo tengo que ver al paciente, palparlo, hacer un montón de preguntas y ver una radiografía específica que se hace acá en Tu Sonrisa, que se llama condilografía. Y esa radiografía lo que me va a permitir es ver cuando el paciente abre y cierra la boca qué pasa exactamente en su articulación. Hay 5 tipos de placa con sus variaciones entre ellas. Uno toma una impresión y la siguiente vez va a venir un modelo en cera que como verán está como súper adaptado a la boca del paciente. Ese modelito en cera yo lo pruebo, lo dejo como totalmente personalizado y se manda al laboratorio a hacer la placa, que es el dispositivo que el paciente va a utilizar. Ahí sí hay mucha variabilidad, hay placas que el paciente usa solamente de noche, algunas veces en casos agudos lo utiliza por un tiempo de día y de noche. Lo primero que siente el paciente a la mañana, sobre todo, es una especie de cansancio en esta zona, o sea que amanece como con un dolor que no entiende. Esto si avanza en el tiempo, después va a empezar a tener dolores en otras regiones, como por ejemplo en la cabeza. Entonces el paciente tiene una migraña, pero en esta zona, a los costados, como en la sien, porque es donde se insertan los músculos que van a la articulación. Sigue progresando esto y empieza a generarse una inflamación ya articular. Entonces aquí sí vienen más problemas, como cuáles. Vienen muchos pacientes acá que no pueden abrir la boca, o sea, con limitación de apertura, con dolor al masticar. Eso también es como muy común. Después empiezan a tener daños dentarios. Hay ciertas piezas que dependiendo de cómo el paciente muerda o bruxe se empiezan a dañar. Y bueno, en estadios mucho más graves podemos tener una luxación, que es como que la mandíbula se va del lugar y el paciente viene con la boca abierta directamente, que no puede cerrar, o con un bloqueo, que es al revés, que el paciente viene con la boca cerrada y directamente no puede abrir.